Exercice donc يحكي على ال tableau, en même temps على ال tri نتاع tableau. باهي. Donc نقرا مع بعضنا l'énoncé ومن بعد donc نبداو بشوي بشوي. Donc on se propose d'écrire une analyse et un algorithme d'un programme tri qui permet de remplir un tableau T par n entiers distincts. Entiers distincts معناها les entiers في وسط التابلو ما يتعاودوش مرتين. Donc كل entier يتعاود مرة برك. Puis de former et d'afficher un autre tableau res qui va contenir le n entier du tableau T, classé en ordre croissant selon le principe suivant. هنا باش نعمل tri. Tri معناها باش نعمل ordonner le tableau de façon croissante، معناها من الصغير للكبير. Les éléments تاعنا باش نحطوه في وسط تابلو واحدة أخرى اللي هي tableau res. Donc عطانا principe قال pour chaque élément du tableau T, déterminer le nombre impair d'éléments de T qui lui sont inférieurs ou égaux. في كل case باش نشوفوا قداش فما من élément inférieur لل élément تاع ال tableau T de i, inférieur ou égal. Donc سماه هو لهنا impair. بعد placer cet élément dans la position impair du tableau. بعدين نحطه في ال position impair في ال tableau. Exemple pour les éléments du tableau T suivantes. Donc عندنا tableau T هذه. Donc نمشي أول حاجة ال case الأولانية T de 1 اللي هي 3، نمشي نحسب قداش فما من élément inférieur ou égal في وسط ال tableau T. Donc عندنا déjà l'élément 3 هذايا 1 14 لا 0 2. Voilà, donc عندنا deux éléments inférieurs ou égal à 3. Donc شنو نعمل؟ 3 هذه نجيبها في ال case numéro 2. بعدها نمشي l'élément 14, l'élément 2 اللي هو 14، نمشي نعد قداش من élément inférieur ou égal à 14. Donc هذا 1 2 3 4 هذه لا 5 6 7. Donc 14 هذه وين باش نحطها؟ باش نحطها في ال res de 7 لهنا في ال case هذه. تجينا هنا ونكمل باقي نتاع les éléments تاع التابلو الكل. في الاخر التابلو نتاعي تبدا لي trié 0 3 4 5, donc trié ordonné de façon croissante. D'accord. Donc هذا l'exercice نتاعنا باش نخدموه théorie و pratique, pratique و Pascal و théorie باش نعملو l'analyse و les algorithmes. باهي، donc باش نبدو. باهي، ال question الاولاني ديما في exercice théorie يقول لك analyser le problème, analyser le problème en décomposant en modules. باش نخدمو ال programme principal هنا باش نقسمو en sous-programme كيما قلنا. Donc sous-programme معناها des modules. باهي، ال programme principal, donc شنو لازمني نعمل؟ اول حاجه، اول étape في l'exercice كيما هكا، اول حاجه كالعاده كي يبدا عندنا ديما تابلو، اول حاجه لازمنا نعملو saisie de n، لازم نقرا n. Là, très bien, donc lecture de n. Ok, باهي، ال saisie de n. Ok, قرينا n. بعد ما نقرو n باش نعملو remplissage نتاع ال tableau T. D'accord, باش نعبو ال tableau T. باهي، بعد عبينا tableau T شنو باش نعمل؟ نعملو le tri، باش نرتبو ال tableau T selon l'ordre croissant. بعد ال tri باش نعملو l'affichage تاع tableau res. هكا ولا l'affichage تاع tableau res. لهنا déjà في l'énoncé قالنا puis de former et d'afficher un autre tableau، حاجة بال affichage تاع tableau res, l'affichage du tableau res. Mais donc ال saisie شنو تستحقهم données؟ تستحق n، نقرا n. Donc نعطاها n ترجع لي la valeur de n. من الاول n 0 باش نقرو n, la valeur de n, par exemple ترجع لي n égale 5, 5 cases في التابلو. باهي، بعد في ال remplir باش نعبو ال tableau T, donc نسحقو la procédure هذايا نعطاها T, en plus نعطاها ال nombre de cases n وال résultat نتاعي هي le tableau T. D'accord, هي le tableau T. هذايا شنو باش نعمل في ال remplissage؟ نعطاها T. اللي هي فارغه، vide، ما فيها حتى élément، نعطيها n اللي هي nombre de cases، وهي باش ترجع لي tableau T déjà معبي. باش نعملو tri هنا، trier هي كانها remplissage نتاع tableau res هكا ولا؟ donc باش نعطيه res اللي هي تابلو اللي هي vide من الاول، فحتى élément. En plus باش نعطيه tableau T، خاطر باش نجيبهم les éléments نتاعي من ال tableau T. و bien sûr ديما كي يبدا عندنا تابلو نستحقو nombre de cases اللي هي n. في ال résultat نتاعنا لهنا شنيا؟ شو نحبو نعملو حنا؟ trier، نحبو نعبو tableau، voilà، très bien. نحبو نعبو tableau res، voilà، نحبو نعبو tableau res. باهي، donc ال résultat نتاعي res. L'affichage قال لي لهنا affiche juste le tableau res، مش مستحق ال tableau T، juste يحب يعمل l'affichage تاع tableau res. Alors باش نعطيه res وباش نعطيه ديما راهي ديما عندنا تابلو لازم nombre de cases n، هي نفس ال taille نتاع ال tableau T، OK. Res هي بيدها راهي tableau T juste ordonnée، منظمه من الصغير للكبير. اي، ال résultat شنيا لهنا؟ ما عندي حتى résultat. L'affichage ماهيش باش نبدلو في ال res، ال res باش تبقى كيما هي، ماهيش باش نبدلو في ال باش تبقى كيما هي، ما عندي حتى résultat، juste باش نعملو affichage des éléments du tableau res، d'accord. Donc هذايا juste ديما تخدموه على ال brouillon، خاطر بعتالي باش تكتب انت sous forme d'une analyse. باهي، كيف باش نجي نكتب l'analyse؟ كيفاش؟ اول حاجه نعملو ال nom تاع ال programme، كان نسميه باك 2010. بعد ال nom تاع ال programme نحط لهنا ال résultat égal شنو؟ ال résultat ديما نبدا باخر élément لهنا اللي عندي، اللي هو لهنا l'affiche. باهي، ال résultat نتاعي هي هذه l'afficher. Donc نكتب هنا affiche، شنو نعطيها comme données؟ Res وال n، ولا هنا نقول هي procédure، d'accord، خاطر هنا l'affiche فما écrire procédure، trier. ال résultat نتاعي شنو؟ تابلو ولا؟ Résultat tableau، كيف كيف procédure. Remplissage d'un tableau، résultat نتاعي tableau، procédure. La saisie فيها la lecture، فيها lire n، procédure. Donc الخدمة نتاعنا كلهم procédures، عندي quatre procédures في الحكاية هذي. باهي، donc نبدا ديما من ال résultat، معناتها باش نبدا بال affiche، بعد نبدا هذه trier، بعد لي remplir، بعد لي saisie، d'accord. Donc نكتب هنا proc affiche res n. باهي، بعدها شنو نعمل؟ ال procédure اللي بعد هي trier. Donc نعمل trier، نقول هي procédure ونعطيها les paramètres. Paramètres شنو؟ T و n وال res. شنو تخرج لي comme résultat؟ خرج لي res. نعمل هنا égal res، d'accord. هذا راهو juste في l'analyse نكتبوه، في الباسكال ما نكتبوهاش كيما هكا. ايه، نكتبوهاش كيما هكا، نكتبوش res égal، خاطر ال procédure كيما قلنا ما ترجعليش valeur، juste في l'analyse. باهي، بعد نعملو remplir. Remplir procédure، كيف كيف شنو نعطيها comme valeur، comme paramètre؟ T et n. ال résultat نتاعي هي tableau T. Final هي la procédure saisie، باش نعطيها comme paramètre n، وال résultat نتاعي هي n. Voilà، كملنا، نعملو fin bac 2010، fin ال programme، d'accord. Voilà، donc l'exercice نتاعي هو normalement على 14 points، l'exercice كله على 14 points. هذايا l'analyse نتاع ال programme principal على 2,5، هذايا juste الخدمة هذايا الخدمة على 2,5، d'accord. Décomposition نتاع ال programme، قسمهم كيما هكا وتعطيهم les paramètres نتاعك صح، donc 2,5. بعد هذايا شنو نعملو؟ نعملو ال tableau déclaration des objets globaux. Les objets اللي سميناهم هنا في ال programme principal يسموا des objets globaux. اشنو عندي comme objet؟ Donc واضحين سهلين، عندنا n، عندي T، عندي res، هذوما les variables، ونزيد معاهم les sous-programmes اللي خدمتهم، كيما saisie، كيما remplir، كيما trier، كيما l'affiche، هذوما الكل نكتبهم في وسط tableau déclaration. des objets globaux TD OJ. Donc نعملها بال façon هذه، نحط ال nom des objets، type d'objet و rôle. Donc le nom شنو عندي؟ عندي n de type entier représente la taille du tableau T O res. T O res de type tab sont des tableaux هما نفس ال taille ونفس ال type، sont des tableaux de type entier. Donc tab واحدة بركة، نعمل tableau des entiers. بعد ما كملت les variables، نعمل les sous-programmes اللي عندي l'affiche، trier، remplir، saisir. Les sous-programmes sont des procédures. ولا هنايا ال rôle، donc باش تكتب كل sous-programme شنو ال rôle نتاعها: permet d'afficher le tableau res، permet de trier le tableau T، remplir le tableau T، saisir un entier. D'accord. Donc, le tableau هذه tableau déclaration des objets globaux على un point. هذه على un point. هذه على deux et demi. باهي. من بعد شنو عندي؟ Les types entier tab، ما عندناش type tab هكا ولا؟ Type tab inconnu، فماش حاجه اسمها tab، donc لازم نديكلاراها. Donc فاش وسط tableau، déclaration d'un nouveau type TD NT. Donc شنو نعمل؟ Tableau déclaration d'un nouveau type كيما هكا، ديما نخدموها هذا كيما عندنا tableau type، نعمل tab égal هي هذا tab égal tableau 2. Donc انا لهنا عملت par exemple 100 entier. علاش عملت 100 entier؟ Bon، خديتها au hasard هكاك، على خاطر في l'énoncé اصلا، كي نرجع l'énoncé، ما عندي حتى indication على taille maximum du tableau. حتى ال n، في العاده ال n يقول لي par exemple ما بين 5 و 20، لكن في ال cas هذا قال لي n ما بين 5 و 20، نختار 20، ديما نختار le maximum. في l'exemple لهنا، في l'exercice هذا، ما عندي حتى indication على ال n، donc نختار au hasard، حتى تحط 10، تحط 20، كلها صحيح. باهي، bien sûr ما لازمكش تكتب n، ال n هذه غلط. Non، ما نحطوش de n entier، ما لازمش نحط variable، لازم نحط un constant، un valeur constante. Donc نحط 100 par exemple. Voilà، tableau déclaration d'un nouveau type TDNT، هذه على 05، هذه على 05. Donc علاش déjà قداش ولوا توا؟ 2، 3، 4، 4 points، 4 points juste ال programme principal، l'analyse نتاعو. Donc على 4 points. باهي، donc هذايا كل توا باش نعمل، باش نمشي نبدلها en Pascal، نعمل traduction تاع الحكايه هذه كلها en Pascal. Donc نجي لهنا، donc نحط programme bac 2010 uses insert. Donc ال begin لهنا باش نبدا بالعكس، كي نبدو في الباسكال نبدو بالعكس، نبدو بال saisir، remplir، trier، afficher. D'accord. باهي، كيما قلت لكم في ال Pascal normalement نكتب كان juste هذه برك، ما نقولش على procédure ولا حاجه، juste نكتب saisir de n، remplir T n، trier T n res، afficher res n، بال façon هذه. Saisie de n، remplir tableau T de taille n، trier، نسيت باش بدينا بال n وال T n res و affiche res. Les variables utilisées: n، t virgule res de type tab، tableau. Ok. وبعد la saisie و remplir و trier و l'affiche كل باش نخدمهم لهنا، علاش هما des variables globaux، donc نديكلاريهم لهنا. نبقى لي type tab égal array array. اول case هذه هي 1، case الاولى 1، le maximum هي 100 of integers، sont des entiers. Ok، donc الخدمه هذه هي en Pascal، هي بيدها الخدمه هذه بال algorithme تاعها. باهي، تو باش نبداو نخدمو بال sous-programme. Donc باش نبدا بال saisie، خدمة الاول. باهي، donc ال question شنو باش يقول لك بعد analyser le programme décomposé en modules؟ بعد ما خدمنا هذا، analyser le programme décomposé en modules، ال question الثاني في l'énoncé باش يقول لك écrire les algorithmes et les tableaux de déclaration des objets relatifs au module envisagé. معناتها les modules اللي خدمتهم هم module saisie، remplir، trier، afficher، les modules هذوما الكل باش تكتب لهم ال algorithme تاعهم. En plus كل module باش تعمل ال tableau déclaration des objets اللي هي سميناها tableau déclaration des objets locaux، local، اللي تابعين le sous-programme. باهي، باش نبداو ب la procédure saisie. Donc la procédure saisie شنو هي؟ باش نعطيه n ونقرا n. حتى في l'énoncé، كي نعاود نرجع l'énoncé، ما عندي حتى condition على n، نعمل lecture simple. في العادة كي يبدا عندي condition على حاجة باش نقراها نعمل répéter jusqu'à. في ال cas هذايا ما فماش répéter jusqu'à، lecture simple. Donc تعمل def proc saisie var n entier، n باش نعطيه les données هذه n entier، هكا ولا؟ n entier. عملنا فار علاش؟ خاطر ال résultat نتاعي فار. ديما في ال procédure كي يبدا عندك résultat، حاجه résultat هكا، تحط قبلها var، d'accord؟ باهي، sinon كان ما تحطش فار تقرا n، n كيما باش تدخل ال procédure كيما باش تخرج. N قبل ما نقراهاش فيها zéro، تخرج zéro à la fin. Donc لازم نحط var. Donc نقول اعطيني données، écrire données un entier n، lire n، باش نقرا un entier هكا هاو. Donc كملت la procédure، fin saisie، d'accord؟ Fin saisie. Donc la saisie هذه في ال programme على 0.75. Donc سهلة، ما حتى شيء، la procédure saisie على 0.75. باهي، باش نحكو شوية على البارامتر هذا لهنا. باهي، شوف، un petit rappel. Supposons que عندي procédure somme prod. Somme prod شنو باش نعطيك؟ باش نعطيك A و B، نعطيك A و B، par exemple نعطيك 5 3، وبشنو باش تعمل؟ باش تحسب لي la somme اللي هو 8، باش تحسب لي produit اللي هو normalement égal 4. Donc هذه باش تكون les procédures. عليه؟ على خاطر عندي deux résultats. Procédure على خاطر فما deux résultats، باش نعطيك A و B وباش تعطيني S و P. S représente la somme و P représente le produit. Donc تجينا procédure، فماش حل، ما تجيش fonction، fonction ما ترجعليش deux résultats. باهي، في ال cas هذه لكان نحب نكتب l'en-tête، اش معنى l'en-tête؟ كي يقول لك اعطيني l'en-tête، معنى juste اعطيني السطر الاولاني هذا برك، هذا برك يسمى l'en-tête. L'en-tête نتاع la procédure هذه اسمها somme prod. Donc باش يجيني 0 def proc somme prod. Somme prod شنو باش نعطيها؟ نعطيها A و B de type entier. شنو باش ترجع لي؟ ترجع لي S و P de type entier. وال S وال P قبلتها عملتها قبلها شنو؟ فار. علاش؟ خاطر هما résultat، d'accord؟ هما résultat. معناها راهو في ال procédure les paramètres اللي نحطوهم هنا هما شنو؟ هما les données وهما زاد ال résultat. مش كان les données بركة نحطهم من فوق، لا، حتى ال résultat، حتى ال résultat نحطهم هنا في وسط البارامتر، كيما هذه بالضبط. هكا حطيت ال A، حطيت ال B، en plus حطيت ال résultat وات اللي هي ال S وال P، وال résultat نحط قبلها var، d'accord؟ كيما هذه بالضبط، ال résultat هي شكون؟ هي n، donc حطيت قبلها فار خاطر هي résultat. Les fonctions لا، les fonctions مش هكاك. Les fonctions ما نحطش ال résultat. Les fonctions، اذا كان جت عندي fonction مثال نحب نحسب، عندي مثال A و B كيما هكا، باش نحط نعطيها fonction مثال باش تعمل حاجة واحدة. ال fonction par exemple باش تحسب la somme، OK؟ Donc عندي résultat واحدة برك هي S. Alors كيفاش نكتبها la fonction هذه؟ ال fonction هذه باش نعمل كيما هكا، def fn، اسم ال fonction هي somme، حل entre parenthèses. شنو باش نعطيه comme données؟ Comme données باش نعطيه A virgule B de type entier كيما هكا. A virgule B de type entier، نعطيه كان les données بالنسبة لل fonction. في ال procédure لا، في ال procédure تعطي حتى ال résultat، خاطر ال résultat نتاع ال procédure في وسط البارامتر. حكينا عليها من اول ال chapitre، شنو هو الفرق بين ال fonction وال procédure، من اول ما بدينا نقرا في ال sous-programme. Donc وبعد نجي لهنا نعمل deux points، juste ما عنديش espace لهنا باش نجم نستعمل، juste ما عندي espace، deux points. بعد هذا deux points، ال type de résultat، ال type de S، type de S normalement c'est un entier. Voilà، هكا ال fonction تكتب وهذه ال procédure. D'accord, je pense واضح. به، donc نرجع تو لباسكال باش نعاود نخدم الخدمه اللي خدمتها تو Pascal. Donc الخدمه باش نخدمها هنا procédure saisie var n integer begin end point virgule. ديما ماذا بكم تعملوا begin end point virgule بعد كل sous-programme، fonction ولا procédure، باش ما تدخلش في ال programme principal هذايا ولا تخرج منها. Donc ديما الخدمة باش تكون هنا. Donc وريت هنا donner un entier هنا، نريد هنا هنا. D'accord, voilà. Donc هذا هي ال procédure نتاعنا. توا تنجمو مثال تعمل compilation normalement يولي. Donc نسمع الباك 2010 يولي عندي les erreurs كان في ال remplir وال trier و l'affiche. Normalement قداش مازال لنا؟ Donc normalement 3 erreurs، خليني 18 و 19 و 20. Donc انا عندي erreur واحدة اخرى، donc لازمني نصلحها. قريت لان déjà غلطة هذه. Voilà, هذوما les trois erreurs اللي عندي. Déjà قال لي لهنا remplir non trouvé، trier non trouvé، affiche non trouvé. Voilà. باهي، تنجم كي تحب تنظم خدمتك تجي لهنا تعمل sous forme des commentaires، sous forme des commentaires كيما هكا. هذايا commentaire، هذايا par exemple شنو تقول هنايا؟ راهي هذايا procédure saisie، نعملها كيما هكا. Voilà، هذايا ال procédure saisie. باهي، donc كملنا هذايا ال procédure saisie. Donc توا باش نمشيو نعملو la procédure remplir. La procédure remplir. باهي، شنو يحبوا؟ Remplir un tableau T par n entier distinct. N entier distinct. Les éléments لازمهم ما يتعاودوش. باهي، ناخذ un exemple. Supposons que n égale à 8. معناها عندي tableau T contient 8 cases من 1 ل 8، case الأولى T de 1، T de 2، T de 3، etc. كي نحب نعمل remplissage نتاع ال tableau T، معناها باش نقرا case numéro 1، case numéro 2، case numéro 3، donc كلهم باش نقراهم lire T de 1، lire T de 2. Donc de façon générale هي lire T de i، شفناها donc pas mal de fois. Alors ناخذ exemple، supposons في ال case الاولانيه لهنا باش نمشي نحط 18. هو عندي condition، لازمهم distincts، لازمهم distincts معناتها ما يتعاودوش. Normalement ال case الاولانيه، اي case باش تقراها هي déjà distincte، خاطر ما فما حتى élément، déjà هي اول élément. Donc normalement ال case الاولى ما عندنا لها حتى condition. نحط 18، نحط 19، نحط 20، نحط 0، نحط peu importe، هكا ولا؟ ما عندنا لها حتى condition. ال condition منين تبدا؟ من ال case الثاني. Condition تبدا لي من ال case الثاني. في ال case الثاني نجم نحط 18، ما عنديش الحق نحط 18، نجم نحط كل شيء كان 18 لا. OK، علاش؟ خاطر sinon تبدا مش distincte وقت ال tableau. Donc نجم نختار اي élément. انا لهنا par exemple كي نجي نحط 7، كي نجي نحط 7 لازمني نمشي نرجع ن vérifier est-ce que 7 déjà موجوده قبلها ولا لا، هكا ولا؟ منين ن vérifier؟ ن vérifier في ال case الاول، juste في ال case الاولانيه برك، est-ce que 7 موجوده ولا لا. كان لقينا déjà 7 متعاوده، معناها نقول عاود اعطيني انا un autre élément. D'accord. Donc لهنا باش نعمل un petit recherche si la valeur 7 اللي هو représente la case T de 2 هي ال case هذه 7 T de 2, est-ce que هي existe dans le tableau T de taille 1? معناتها juste انا باش نلوج على 7 وين؟ Juste في ال partie هذه برك. Est-ce que 7 موجوده لهنا ولا لا؟ هاو باهي، خاطر ما لازميش نلوج est-ce que 7 موجوده في التابلو الكل ولا لا، خاطر اللي كان باش نلوج est-ce que 7 موجوده في التابلو، هاي موجود، existe باش يقول. Donc لا، ما لازمش يلوج على التابلو الكل، لازم يلوج juste في ال partie هذه برك، في ال case الاولى برك. D'accord. ايه، donc بعد نكمل case numéro 3, par exemple 35. ايه، كي نعطيك هنا 35 لازم، كي نعطيك 35 لازم يمشي يعمل vérification est-ce que 35 déjà موجوده ولا، وين موجوده؟ مش في التابلو الكل، لازم موجوده juste في ال deux cases الاولانيين هذا ما برك. نفس الحكايه، خاطر كان باش تلوج 35 موجوده في التابلو الكل، si باش يقول لك موجود، هاي déjà موجود. Donc هذه ما نقبلهاش. لازمش يلوج عليها في التابلو الكل، لازم يلوج عليها قبلها هي. يمشي يشوف هنا 35، لا، 35، لا، donc مش موجوده، donc c'est bon. كان موجوده يقول لك عاود اعطيني مره اخرى ال case T de 3. D'accord. Donc لهنا باش يمشي يعمل recherche si la valeur 35 existe dans le tableau T de taille 2. كان tableau T كان هذه برك، deux cases هذا ما برك. Donc كملوا 12، كيف كيف نفس ال démarche. لهنا باش يمشي يلوج est-ce que 12 موجودة، est-ce que 12 هذه موجودة وسط ال tableau T اللي هي normalement de taille 3. نمشي نلوج هنا 12 est-ce que هي موجودة في ال partie هذه ولا لا، ال partie هذه برك. يلوج هذه 12, non, 12, non, 12, non, alors هذه c'est bon، صح، يقبل. انا يلوج على ال case هذه T de 4, est-ce que هي موجودة في وسط ال tableau T اللي هي normalement tableau T لهنا de taille 3، كان هذه برك ال tableau T. كيف كيف يكمل نفس ال façon، شوف 48، يمشي يلوج عليها موجودة ولا. T de 5 موجودة في ال tableau de taille 4. نمشي نلوج على 49, est-ce que هي موجودة في التابلو هذه الكل. D'accord, voilà. وبال façon هذيا باش يكمل يلوج على les cases الكل، معناها normalement في كل case يقراها، كل case لهنا يقراها لازم يمشي vérifier est-ce que déjà موجودة قبلها ولا. هكا بال façon هذه باش نجم يعرف اللي هي distincte. كيما 10 يمشي يرجع من 1 ل5 ي vérifier موجودة ولا. كيف كيف ال 3 يمشي يلوج عليها من 1 ل6 est-ce que هي موجودة. 3 مش موجودة، c'est bon. كان موجود يقعد يقول لك اعطيني T de 7. D'accord. Donc يكمل case الاخرانية 20، يمشي يلوج على existe ولا. كان existe donc يقول لك عاود اعطيني T de 8، كان existe pas, donc c'est bon. كمل. واضحة كيفاش باش تعبوا un tableau T de façon distincte؟ باهي، نحاولوا نطلعوا توا ال cas général. OK، حنا شنو باش نعملوا؟ حنا باش نقرا T de i, lire T de i كيما حكينا، باش نعمل boucle pour يمشي من 1 حتى لل n، من 1 à n, boucle pour compteur. باش نعمل donc lire T de i، باش نقرا les cases T de i, lire T de 1, lire T de 2, et cetera. وعندي condition على T de i. T de i شبيها؟ لازمها كل case لازم ما تتعاودش. Donc لهنا كاني باش نمشي نعمل vérification est-ce que T de i كيما هذه T de 2, T de 3, T de 4, T de 5, T de 6 كل، est-ce que T de i déjà existe dans le tableau T de taille i moins 1? كان هذه i، كان هذه i de T de 2، كان هذه i، راهي هذه i moins 1. زي هنا في 5، T de i, T de 5, donc هذه i moins 1, T de 4. معناها كي نعطيك انا لهنا. نعطيك هذايا 10 باش تقرا T de 10، هذايا T de 6 هكا ولا؟ باش تمشي تلوج عليه وين؟ في وسط ال tableau T de taille قداش؟ De taille 5. وسط tableau T de taille 5، هذا tableau T taille نتاعها 5، tableau هذا واضحة. معناتها هذا ال cas général. Donc لهنا باش نعطيك T de i، تمشي تلوج على في وسط tableau T de taille i moins 1، معناها من اول case حتى ال i moins 1. OK، donc هذه هي la fonction de recherche، شفناها في اخر مره في ال sous-programme numéro 4 في séance 4. هكايا شفنا اخر حاجه قريتها لكم هي la recherche، باش نلوج un élément dans un tableau T، un élément dans un tableau T existe والا لا. قلنا هذايا fonction de type booléen، ترجع لي vrai يا faux، موجوده ولا مش موجوده، existe ou non. OK، وقتها قلت لكم زاد ال cas هذايا تشبه برشا ال fonction de vérification. تحب تفيريفي حاجه، fonction de vérification، fonction de juste شنو هو الفرق بيناتهم؟ هيك ال test الاولى suppose اللي هي صحيحه، تبدا تلوج الغلطه. كي تلوج انت على حاجه اش تعمل؟ Suppose اللي هي مش موجوده، تبدا تلوج تلوج، le jour كي تلقاها تبدل ال test، قلت test vrai. نفس ال algorithme، juste ال test برك. Donc اللي déjà اللي ما تبعش donc séance اللي فاتت، donc يعاود يرجع لها تو يعرف les fonctions de recherche و les fonctions de vérification. Alors في ال cas هذه نجم باش تكون fonction، نجم نعمل كيما هكا. شنو لازم؟ لازم fonction chercher. Chercher شنو تلوج؟ تلوج على T de i، est-ce que هي existe dans le tableau T. Tableau T taille نتاعها قداش؟ مش taille نتاعها n، مش n الكل، non، taille نتاعها i moins 1. لازم شنو؟ لازم ترجع لي faux. علاش faux؟ لازم T de i n'existe pas dans le tableau T. لهنا العشرة هذاك اللي نمشي نلوج عليها موجودة هنا ولا؟ لازمها faux، لازمها مش موجود. خاطر كان par exemple faux هنا مثال هذه 10 مش 12، وقت هذه غلط، وقت ما عادش distinct ال tableau نتاعك. واضحة؟ فماش question حتى لتو هذه؟ C'est bon، نافونسو نكتبو ال algorithme. Juste هنا قعدنا donc باهي question لا، c'est bon، باهي، d'accord، donc نافونسي. Alors تو باش نكتب ال algorithme تاعي. Donc كيما شفنا la procédure remplie، نعطيها T و n وترجع لي T هكا ولا؟ كيما حكينا بكري la procédure تهز الكل، donc تهز T و n، وباش تعمل var قدام شكون؟ قدام ال résultat، قدام T. Alors donc 0 def proc remplir var T tab n entier، باش نعبي un tableau donc boucle pour. Juste عندنا cas exceptionnel لهنا اللي هي ال case الاولانيه. ال case الاولانيه باش نقراها وحدها à part، نقول donner T de 1 lire T de 1. علاش؟ خاطر كيما حكينا من بكري ما فيهاش condition، ال case الاولى اقرا كيما تحب انت. باهي، انا باش نعمل boucle بتاعي pour i de 2 à n، نبدا من ال case numéro 2. Faire عندي condition على T de i، مش كيما لهنا T de 1، T de 1 كيما عنديش على condition، عندي condition على T de i avec i تبدا من 2، وعندي donc répéter jusqu'à كان لازم condition. Condition شنو لازم؟ لازم نمشي نلوج على T de i في وسط ال tableau T كيما حكينا بكري تاع i moins 1، لازم تخرج لي faux، لازم n'existe pas. كان existe كان ترجع لي vrai، عاود مرة أخرى ثاني T de i. OK، donc في ال algorithme لهنا نزيدو juste كلمة fn كيما بكري كي تفكرت في ال programme principal نكتبو proc اللي هي normalement بعتلي في الباسكال ما نكتبهاش. كيف كيف هنا نكتبو كلمة fn comme quoi راهي fonction à définir، نصنعها ال fonction هذه rechercher، ماهيش موجودة في باسكال ما يعرفهاش، donc لازم نصنعها fonction recherche. D'accord، voilà. بعد هذايا بعد ال algorithme تاع ال remplir نعملو le tableau déclaration des objets locaux. شنو عندي هنا comme objet؟ عندي i compteur وعندي la fonction recherche، i compteur نتاعي و la fonction recherche. Donc ال remplissage هذايا على 1,5، هذايا باش تكتب كيما هكا 1,5. وديما نصلحو 0 moins 0,25 par type d'erreur، moins 0,25 par type d'erreur. تنسى ال var moins 0,25. دخلت قريت T de 1 في وسط ال boucle، عملت ال boucle pour نتاعك يبدا من i égal 1 à n. Donc كيف كيف، donc تجيك غلطة خاطر ال condition الأولى مفيهاش، ال case الأولى مفيهاش condition، donc moins 0,25. تعملش lire moins 0,25 بال façon هذي. D'accord. باهي. Donc ال tableau déclaration des objets locaux، donc الكل هذه على 0,25 تابع ال 1، donc 1,25 على remplir، منها 0,25 على TDOL. Donc i entier, c'est un compteur recherche, donc fonction d'existence qui permet de chercher est-ce que TDI existe dans le type de T. Voilà. من غير ما نخدم ال fonction recherche 1,25 ولا 1,5، donc juste على remplir كيما هكا. باهي، نمشي donc نصنعها بالباسكال. كالعادة نجم نعملو sous forme des commentaires. Procédure remplir. Procédure remplir. Var T table. عندنا تابلو مش بكري في ال saisie، ما عنديش tableau déclaration d'objets locaux، ما عندي حتى variable خاطر juste un برك بديو déclaré. هنا عندي tableau، donc لازمها var، donc نحط ال variable نتاعي اللي هو un integer for valeur for ورايت هنا données T1. Readln T1 première case for repeat until repeat. باش نعاودها هي بيدنا بس هذه C et write données virgule. هذه ما عادش 1، مش ديما 1، باش تولي i virgule readln T2 condition jusqu'à recherche. شنو هو recherche؟ نلوجو على T de i est-ce qu'il existe dans le tableau T de taille i moins 1. هذه شنو لازم égal؟ لازم égal false. Les variables, c'est bon. Normalement تجيني غلطة لهنا في ال recherche. Voilà، غلطة في ال recherche à part les tirets ولا مش على خاطر ال fonction هذه لازم نخدم. D'accord، fonction لازم نخدم. باهي، نرجع شوية نلوج على ال algorithme اللي خدمناه المرة اللي فاتت تاع ال program counter. Donc شفناه في آخر étape. شفناه لهنا، voilà ال partie هذه. Donc juste rappel فيسا فيسا fonction recherche. Par exemple كي يبدا عندك tableau T de taille n، هنا n égale à 5، باش تمشي نلوجو est-ce que x existe dans le tableau T ولا. Donc لازمني نعطيه tableau T، لازمني نعطيه tableau n. De taille نتاع tableau T اللي هي n، وال x l'élément اللي باش نلوج عليه، type de résultat de type booléen، vrai ولا faux، existe ولا لا، موجوده ولا. شنو قلنا؟ قلنا l'algorithme هذا يشبه على الاخر l'algorithme de vérification، juste ال test بالعكس. تبدا تلوج على حاجه، ت suppose اللي هي مش موجوده، donc test false. اول valeur donc باش نبدو ن vérifier، اول valeur donc باش نبدا ن vérifier هي ال case numéro 1. نبدا vérifier ال case numéro 1. Donc شنو قلنا لهنا؟ نحطو i، نحطوش 1، نحطو 0. علاش؟ خاطر i égale 0، répéter i reçoit i plus 1، donc تزيد واحد، صفر تزيدها واحد، donc باش تبدا واحد. هذا هي la valeur de i. If وقتاش true؟ وقتاش نقول c'est bon راني لقيت l'élément؟ If ال case هذه اللي هي شنو؟ T de i. If T de i باه égale la valeur x اللي لوج عليه. Est-ce que هذا égale x؟ Non، donc يتقدم. Est-ce que T de i égale x؟ Non، تقدم. هي اللي تقدم في i reçoit i plus 1، répéter يتقدم. Est-ce que T de i égale x؟ Oui, T de i égale x, c'est bon. Alors test true. وقتاش نخرج هنا؟ وقتاش نعمل répéter jusqu'à test égale true. Ok، jusqu'à test égale true معناها déjà x لقينا في وسط ال tableau T. Alors والا عندنا deux cas. Par exemple كي ناخذوا ال x نتاعنا 30، ناخذ ال x نتاعنا 30، donc l'élément نتاعنا لهنا باش نبدا ب i égale 1، i égale 1، بعد i égale 2، i égale 3، كيف كيف باش نكمل لهنا i égale 4، i égale 5. وصلنا للاخر نتاع ال case نتاع التابلو هكا ولا؟ ما لقيناش 30. Alors في ال cas لازمني نخرج. ال i ما لازمش تقدم، ما لازمش تمشي لل case numéro 6. Donc ال i هذايا au maximum لازم توصل لل 5 اللي هي ال n، nombre de cases de tableau. هذايا باش نعمل la fonction de recherche. Donc نخدمها كيما هكا، نلوج نلوج نلوج، كان لقيت l'élément تاعي c'est bon، ça y est نخرج. انا ما لقيتهاش نقدم نقدم، نخرج وقتاش زادا؟ كي ال i هذايا توصل لل n، nombre de cases de tableau. Alors نرجع باسكال، نخدم la fonction recherche. كي نخدم la fonction recherche نخدمها قبل la procédure remplir، خاطر هي اللي donc قاعده تنادي في la procédure، تنادي في ال fonction recherche. Donc هي fonction recherche، voilà. باهي، alors fonction recherche alors fonction recherche، شوف شنو تهز. تهز T de i و T i moins 1. T de i هي شنو؟ T de i هي هو l'élément اللي باش نلوجو عليه هكا ولا؟ انا لهنا مش باش نكتب T de i، باش نكتب x هو l'élément اللي باش نلوج عليه، integer، يعني بنلوج على x وين؟ في وسط tableau T. نعمل هنا T type table. وال i moins 1 شنو représente؟ هي ال i moins 1 هي représente في cas هنا هي ال taille تاع ال tableau T، نحطها n، n. ال n هذه راهي مش نفس ال n نتاع ال tableau T. هذه ال n هذه هنا les programmes sont indépendants. ال n هنا زي بكري كما قلنا في ال programme تاعنا كل مره تتبدل هكا ولا؟ اللي هي كي بنلوج لهنا في وسط التابلو هذايا T، ال n مثلا لكان انا لهنا في T de 4، ال n نتاعي هي 3 خاطر i moins 1. كان باش نقرا T de 7، ال n نتاعي لهنا هي 6، باش نمشي نلوج في وسط ال tableau T de taille 6. Donc ال n مربوطه بال i. Alors la fonction، voilà. كل fonction لازم نعمل حاجه لهنا عكس ال procédure اللي هي type de résultat. Type de résultat ولا booléen كيما var يجينا Alors لهنا donc test reçoit false i 0، i reçoit i plus 1. Incrémentation, condition, if t de i égale à la valeur x, alors في ال cas هذي test نتاعك يبدا. C'est bon, لقيت l'élément. باش نخرج jusqu'à test, نجم نكتب كيما هكا ولا jusqu'à test égal true. صحيح, حتى هكا صحيح. Jusqu'à test معناها test égal true والا ال i نتاعي توصل la fin de tableau égal. ما ننساش حاجة قبل نعمل end تاع la fonction. ديما في ال fonction اسم ال fonction recherche soit ال résultat نتاعي اللي هي la test, نجم يكون true ولا false. Les variables locaux, i integer ومع test اللي هو de type. ترجع تشوف ال fonction de vérification كيف كيف, juste هنا test true, هنا test false وتبدل ال condition. وهذه هنا i ساعات باش ديما نوصل لاخر tableau. Alors, compilation, voilà, trier, afficher. نحب نعمل petit test, donc كيف كيف هذا تعمل sous forme de commentaire كيما هاك. Voilà, باش على الاقل ال compilation تاعك تجيك parfaite وتنجم tester توا شوف est-ce que ال tableau, c'est bon, تعبد de façon distincte والا لا. نعطيه 18 case الاولى لا n 18 n نعطيه 5. باهي, t de 1 18. كي نعطيه 18 مرة يقول لي donner t de 2, ما قبلهاش 18 الثانية. نعطيه 10, c'est bon. نعطيه 15, c'est bon. كي نعطيه 10 مرة donner t de 4, مش قاعد يقبل فيها. كي نعطيه 18 donner t de 4. كي نعطيه 15 donner t de 4, مش قاعد يقبل فيهم خاطر déjà موجودين، قاعد يعمل في ال recherche. نعطيه 8 يقبل، نعطيه 0 قبلها. عملنا remplissage من tableau. باهي, donc نافونسو. توا باش نمشيو نعملو l'affiche باش نخدم ديما الساهل، حاجة ساهلة نخدمها والباقي donc صعيب نخليه لآخر الوقت. باهي, remplir هذه يكون على 1,5 ومع ال fonction هذه ال recherche اللي هي cours، معناها juste partie cours باش تعاود تحطها هكا تبع ال cours، ال recherche تبع ال cours. Donc على 2,25 ها partie حتى لتوا normalement حاجات شفناها standard. حاجة هذيا عندنا قداش؟ 2,5 وعندنا un point لل saisie وعندنا 1,5 لل remplir و 2,25 لهذي. معناها كل توا عندنا 4 5 6 7 7 points، 7 points حتى توا. باهي، توا باش تمشي نعملو l'affiche. L'affiche ساهلة، donc حتى هي l'affiche باش نعطيك tableau res، باش نعطيك tableau taille نتاعها n، باش تعملي l'affichage de tous les éléments du tableau res, l'affichage case الأولى، case الثانية، toutes les cases. Donc باش نجمو beaucoup plus ما نساقوش لهنا var خاطر ما عنديش résultat. Donc def proc affiche res de type tab n entier, boucle pour i de 1 à n faire écrire t de i. اكتب ال case الاولى، اكتب لي قداش ال valeur ال case الثانيه et cetera, fin for. نسحقو تابلو تاع déclaration des objets locaux. شنو عندي؟ عندي i ال compteur de type entier. هذايا bon على un point, procédure affiche على un point. Donc نخدموها en Pascal. كيف تحب تعمل des commentaires كيما هكا procédure affiche. ها voilà. باهي، var قلنا i integer, tableau de déclaration des objets locaux, begin for i de 2 point égal à 1. To end do write T de I virgule باش نعمل هكا ال barre، donc هو كيما هكا. Voilà, exercice. Voilà. Virgule. Voilà, مش لازم begin واحد خاطر déjà عندي instruction واحدة بركة في ال for، juste un point virgule نتاع la procédure affiche. D'accord. Voilà, parfait. تخدم. نجربو توا الخدمة نتاعي. Supposons n égale à 5، كيما حكينا ال tableau c'est bon، تعمل l'affichage صحيح. صح، علاش l'affiche معناش في ال remplir؟ ما عملناش var، si عملنا var. فما un élément، فما حاجة غلط. شنو غلط؟ عملنا OK باهي، juste انا باش نافيشي التابلو تاعي خاطر قاعد نعمل في l'affiche نتاع ال tableau res. Alors لهنا كنا حنا 5 12 18 19 20 30. Voilà, c'est bon. L'affichage, c'est bon. إيه، donc هذه باش نرجعها res. Bien. OK. Donc c'est bon. Donc تو باش نتلهو donc بال procédure trier. حتى توا donc عندنا 8 points ولا أكثر déjà؟ Non، أكثر ياسر. Donc عندنا 9 points، 9 points et demi. أنا 9 points et demi حتى توا. خدمة كل اللي يحبها أنا وما خدمناهاش. 9 points et demi. Fonction ال procédure trier هذايا الأخرانية على 4 et demi. باهي، فماش question حتى توا، c'est bon؟ نافونسو. بس خدمة واحدة، procédure واحدة برك اللي هي trier. باهي، donc نحطو بعدين exemple بعدين donc مثلا l'algorithme. Supposons que n égale 8، باش نرجع نفس ال case، نفس ال cas نتاع بكري 18 37. Donc عملنا remplissage tableau بال façon هذه. باهي، normalement انا شنو لازمني نعمل؟ لازمني باش نعبي tableau res هكا ولا؟ Tableau res عندها نفس ال nombre de cases تاع tableau T، 8 cases par exemple pour n égale 8. باهي، كيفاش باش نعبيها؟ اول حاجه باش نمشي نشوف ال 18، ال case الاولى نتاع التابلو هذيا T de 1 اللي هي 18، قداش فما من élément وسط ال tableau T inférieur ou égal 18؟ Tableau T الكل من الاول للاخر، tableau T الكل باش نمشي نعد قداش فما من case inférieur ou égal à 18. Donc في ال cas هذا باش نمشي نعدهم، compter، باش نسموه nbr par exemple. nbr هو le nombre d'éléments du tableau T qui est inférieur ou égal à T de 1، case الاول. في ال cas هذا نلقى 5. علاش 5؟ خاطر كي جيت نحسب انا قداش فما من élément اصغر من 18، هذا واحد، هذا اثنين، هذا ثلاثة، هذا أربعة. أصغر من 18، inférieur égal أربعة. Donc أنا غلطان هنا، 18 1 2 أصغر، inférieur égal، donc 4. Donc هذه 4. Voilà, donc 4. Donc normalement 18 جينا لهنا هكا ولا؟ معناتها في ال cas هذا نعمل هنا res de 4، res de 4 مش de 5، انا juste غلط. Res de 4، حط في وسطها T de 1، حط في وسطها 18. D'accord، مش هذه، هذه غلط. Mais بعد باش نمشي لل case الثانية اللي هي 37، باش نعد قداش فما من élément inférieur ou égal 37، باش نحطها في وسط nbr. ال cas هذه nbr égal 7. كيفاش 7؟ باهي، باش نحسب هذايا واحد، اثنين. حتى égal نحسبها 3 4 هذه لا 5 6 7 donc MBL égal 7. Alors شنو نعمل؟ نمشي في ال res de 7, res de 7 هذه tableau res, res de 7 خاطر لقيت MBL بتاعي 7. Res de 7 هنا في ال case هذه شنو باش نحط؟ نحط ال case T de 2 معناها res de 7 reçoit T de 2. باش نجي لهنا نحط 37 وبال façon هيك نكمل الباقي الكل. نمشي بعد ال 25 ونحسب قداش فما من élément inférieur égal 25 في ال tableau T اللي باش نلقاها كاي ال MBR. نمشي نعمل ال res نتاع ال MBR باش نحط في وسط ال case نتاع ال 25 ال valeur 25. معناها شنو باش نعمل انا توا؟ في كل مرة نمشي نحسب MBR qui représente le nombre d'éléments du tableau T qui inférieur égal à T de 8. باهي بعد هذايا compter باش نعملها fonction. علاش fonction؟ Fonction على خاطر باش ترجع لي résultat واحدة برك تعد لي قداش فما من élément اصغر من T de 8. باهي donc شنو لازمني نعطيها انا ال fonction هذه؟ ال fonction هذه لازمني نعطيها tableau T الكل. Par exemple كي نقول لك انا باش نمشي تبعث لي قداش فما من élément inférieur ou égal 18, inférieur ou égal 18. Donc شنو تسحق؟ نعطيك تابلو الكل كل لازم تسحق التابلو كل باش تسحق ال tableau. Donc نعطيك tableau T, en plus لازمك تعرف قداش فيها من case. ايوا شنو لازم نعطيك؟ نعطيك 18 نعطيك ال valeur باش تحسب قداش فما من élément inférieur égal و T de 8 نعطيك T و N و les valeurs باش تحسب قداش فما من valeur inférieure égale. تحسب تخرج لي ال résultat اللي هي MBR. انا هنا نجم نعطيك انا tableau T نعطيك tableau T ونعطيك N 8 ونعطيك T de 8 par exemple 25. Fonction هذه قداش ترجع لك؟ تمشي تحسب لك قداش فما من élément اصغر من 25. تاخذ لك 1 2 3 4 5 et 6 7, d'accord 6. هذه ترجع لك MBR لهنا égal 6. بعد شنو نعمل؟ بعد نعمل res de MBR reçoit T de i. Res de MBR معناها هنا res de 6 MBR لقيناها 6 6 res de 6 هي هاد reçoit T de i هي ال i توا 3 هي 25 يعني باش نحط 25 هنا, d'accord. Donc نجم نعملها بسطر واحد برك الحكايه الكل باش تجيني كيما هكا res compter T N T de i reçoit T de i. Res de هذايا الكل راهي هي بيدها توا هي MBR. MBR اللي هي هذه MBR reçoit compter هي بيدها MBR ولا compter كيف كيف. امشي عد فصل tableau T de taille N قداش فما من élément اصغر inférieur égal T de 8 تعدى في نفس ال case res نتاعها تحط في وسطها. هذا كان donc formule حكى على هو بالضبط فصل l'énoncé déjà. عندك نترجم l'énoncé لهنا شنو قال لك؟ Déterminer le nombre MBR d'éléments de T qui lui sont inférieurs ou égaux. Ok, طلعنا ال MBR. ايه placer cet élément dans la position MBR du tableau res. معناتها في ال tableau la position MBR في ال tableau res معناها res de MBR. Res de MBR معناها res تاع ال fonction اللي باش تلوج MBR. باش تحط في وسطها شنو؟ Chaque élément du tableau T. اش معناها chaque élément؟ هو T de 8. D'accord. Alors, la procédure triée, كيفاش تولي لي توا؟ Procédure triée, donc درناها بكري كيما هكا. Donc نحط l'en-tête d'étape un entier res نحط قدامها بالها var هي résultat pour i de 1 à n faire res de compter fonction tn t de i reçoit t de i fin pour fin tri. Donc هذاك باش نخرج من وسط ال tableau ال tri خرج من ال tri. Fonction واحدة اخرى compter. الحكاية كل يحكي فيها هو juste عبرت عليها presque بالهذا. معناها لهنا ايش نعمل؟ في كل case من ال tableau T، في كل case في ال tableau T هي ايش تعمل؟ كل case هي T de i تمشي تحسب قداش فما من élément اصغر منه، inférieur égal، اللي هو هذه compter، يعد يحسب قداش فما من élément inférieur égal T de i. OK، لقينا par exemple ثلاثة، اش تعمل؟ Reste de 3، حط في وسط هو l'élément T de i. باهي، donc من بعد donc عندك تابلو نتاعك ال TDOL اللي هي ال i compteur وال fonction compter، ال fonction compter. باهي، donc نرجع لباسكال باش نخدم la fonction، la procédure. Procédure trier, alors, d'accord. شنو قلنا؟ Trier donc étape n integer var res du type tab. أنا مش type de résultat var begin n point virgule. Voilà. باهي، les variables شنو قلنا؟ I integer. باهي، باش نعمل copier coller عشان سطر واحد بركة، c'est pas la peine باش نعمل begin و end في ال for. Alors res de fonction compter de compter dans les tableaux T de taille n, T de i. Reçoit voilà, c'est bon. كملت la fonction trier. معناها هذه juste الصعوبية انك باش تطلع juste الحكاية هذه. Bon، تنجم راه تقسمها، تنجم راه تحط لهنا تجي تعمل MBR reçoit، تعمل كيما MBR reçoit compter، هنا هي هذه تحسب قداش فما من élément، وتجي لهنا تعمل MBR res de MBR. D'accord. اما هنا condition bien sûr زيد هنا begin وزيد end. Deux instructions ولا ثلاثة كل واحد. Juste انا حابة تربح les instructions كامل هي بيدها الحكاية. Compter تعدل قداش فما élément سميها MBR، وبعد في ال res de MBR تحط la case T de i. Bien sûr لهنا مازال ما عملت MBR، donc juste تزيدها في وسط ال variable نتاعك. Voilà. باهي، normalement erreur واحدة بركة في ال compter. Voilà، erreur واحدة بركة في ال compter. Donc ال compter لازم تتخدم قبل la procédure trier، نخدم هنا la fonction compter. باهي، نرجعو لها بعدين les fonctions compter، نكمل تاع الخدمة تاعنا. Alors la fonction compter donc fonction simple باش نعطيه تابلو كاملة، باش تعدل قداش فما من élément. معناها في ال cas كيما هذايا باش نعطيك مثال T de i اللي هي par exemple x، باش تحسب لي قداش فما من élément dans le tableau T inférieur égal x. Donc compter باش نعد، puisque هي compter donc ماك تعرف لازم نعمل initialisation من الاول، supposons que هو zéro فما حتى élément، ونبدا ندور بال case ال case، لازم ندور على ال case نتاع التابلو الكل. انا باش نعمل for i de 1 à n pair، ايه وين نلقى élément inférieur ou égal x اش نعمل؟ نزيدو plus plus 1. D'accord؟ نزيدو plus 1. Donc la fonction compter اسمها compter تهز T، اول حاجه تهز T من n، voilà n x اللي هو لنا représente T de i، les cases نتاع T de i، type de résultat entier. رجع لي 1 2 3 باش. تعد لي قداش فما من élément، كاني لهنا باش نحسب قداش فما من élément inférieur ou égal à x، قداش فما من T de i inférieur égal à x. باهي، باش نحسبو donc لازم نحط initialisation من الاول zéro، وبعد باش ندور على les cases الكل pour i de 1 à n faire condition if si T de i inférieur égal x، alors في ال cas كيش نعمل؟ كان لقيت élément، donc MBR reçoit MBR plus 1، خاطر قاعد نعد انا في قداش فما من élément اصغر من x، وين نلقى élément زيد واحد. Fin si، fin pour، بعدها اسم ال fonction اللي هي compter reçoit MBR. Fonction compter راه باش ترجع لي MBR comme valeur، قاعد نحسب هذيك. Voilà، fin compter. Donc à la fin نكملو avec tableau déclaration des objets locaux. عندي deux normalement، عندي i compteur وعندي l'MBR كيف كيف، c'est un entier اللي هو nombre des éléments de T de i inférieur égal à x. Donc deux variables locaux. نرجع لباسكال. Function compter et résultat en plus. Voilà, begin and point. Ok. باهي. Donc ديما لهنا ال fonction هذه كي عملت لها l'appel ب T و n ب T de i، ما يجيش لهنا نحط T de i، خاطر T de i ما نجمش نسمي variable اسمها T de i. Donc باش ناخذها كانها un entier x، خاطر T de i راه مش tableau. T de i T tableau، اما T de i هي case واحده من ال tableau، donc معناتها valeur واحد برك. وشنو type نتاع T de i case واحد؟ Type entier. Donc هنا سميتها ب x entier، d'accord. Donc لهنا MBR reçoit 0 for i de point égal à 1 to n do if T de i inférieur ou égal à x، alors في ال cas هذا MBR plus plus، MBR plus plus، donc MBR double égal MBR plus 1. هي بيدها تنجم تعملها fonction واحدة أخرى تعطيك هي incrémenter MBR. Incrémenter MBR معناها ajouter لها plus 1، تعملها. Ok، donc متسحقش begin و end ال for puisque instruction واحدة بركة، if condition d'un traitement سما instruction واحدة بركة. Compter reçoit الاسم ال fonction تاعو compter reçoit MBR. Voilà، var i virgule MBR de type integer. Voilà, donc compilation، donc كل شيء parfait. توا نعمل test نتاعنا. Alors نعمل test ماذا بيا، donc نفس l'exemple اللي موجود على هنا. Voilà، hop. باهي، alors donner n، قداش n؟ 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. T de 1، 3، 14، 0، 9، 17، 5، 8 et 4. مازال عندنا غلطة، l'affichage عملها زيروات الكل. Alors maintenant désactiver. Ah oui، voilà، خليناها désactiver trier، ما عملش appel. Alors نرجع. 8 3 4 0 9 7 5 8 et 4. Voilà, donc on a 0, 3, 4, 5, 8, 9, 14 et 17. هذا tableau tri. Voilà. Donc, في l'affichage ما يسالش. في l'affichage هنا res n، وكي خدمت هنا في l'affichage t n automatiquement بعد باش تتبدل les valeurs نتاعها، مش مشكل. اما لهنا juste هذه ما نزيدش نسمي لهنا TDI، خاطر لهنا ما تجيش اسم variable TDI. Déjà قال لك غلط، معناها TDI crochet ما يجيش اسم variable فيه crochet، d'accord. Donc سميها حاجة أخرى، ما نقولوش TDI ولا CHDI، سماها x de type entier integer. Voilà.